Jæja, takk fyrir þetta. Það var dálítið áhugavert að Kristín stoppaði sig af áðan þegar að byrja að predika og setja hann í handbremsuna. Þetta voru það prestarnir sem voru upphaflega kennarastéttin á Íslandi og þá var fyrsta formlega kennsluaðferðin var predikunin og námsmatið var yfirheyrsla. Prestar höfðu það hlutverk að hlýða öllum börnum yfir það sem börnin átti að kunna. Og við sáum þessi merki langt fram á 20. öld að menn voru ennþá í þessu að yfirheyra börn. Börnin voru látið koma upp á töflu og þar voru þau sett fyrir framan hópin og þau þurftu að gera svo standa skil á því sem átti að kunna. Sem í langflestu tilfellin var bara það sem hafi verið sagt af kennaranum. Mér finnst rauði þráðurinn í því sem að hér hefur komið fram sem er jákvætt og uppbyggilegt er sá að það leystist ýmislegt úr læðingi í COVID. Börnin urðu frjáls og einhverju tilfellum starfsfólki líka. Og það fór að koma frá þeim það sem að umhverfið aðstæðar hafði einhvern veginn haldið tilbaka eða haldið niðri, sem í flestum eða ef ekki öllum tilfellum, var einmitt eitthvað mannbætandi uppbyggilegt og nauðsynlegt. Þegar börnin sem höfðu þagað fór að tala og þegar börnin sem höfðu gert sig frammi fór að taka forystuna og þegar kennararnir fengu bara og skólastjórnir fengu bara í fangið það verkefni endur hann eitt stykki skóla á einum degi og hefðu þegið tvo, þá leystist úr læðingi gríðaleg orka í íslensku skólakerfi og það er kannski það sem við höfum lært að skólakerfi okkar er ofboðsleg gullnáma af óvirkjari orku. Og ef einhverju spurðu að því hvað er það dýrmatasta sem við lærðum á COVID og hverju ætlum að varðleita, þá vona ég að færri hafi svar sem er nafn á einhverju forriti og fleiri horfi á þetta. Þess að þetta er það sem skiptir máli. Og þetta er búið að vera dýrmætt stund sem við erum að eiga þetta saman og þetta er í raun algjörlega fáheyrt að við séum út í miðri á að geta kafa þó svona dýft í áralagið og straumana og stefnurnar, en svona bara vinnur þetta fólk. Þetta er bara einkenni hinna fagmennskuna sem einkenni íslensk skólastarf. Og nú langar okkur til að halda þessu samtali áfram. Dýfka það, breyka það og koma því út um allt og við óskum eftir því að fá inn reynslu sögur fólks af COVID og áhrifum þess á skólastarf og á börnin og hér sjáum við á skjánum Netfang sögur at mrn.is og úrvalin úr þessu verður safnað saman og varðveitt fyrir komandi tíð, vonandi sem bók. Samtali verður svo, menntamálaráðuneytið mun hafa frumkvæða því að síðan halda samtalinu áfram, halda hérna málstofur um skólagerðina, skólastíðin, halda samtalinu áfram. Það er það sem við þurfum að gera, þið sem að í dag hérna hafi fengið sýnisorg á þessum dásamlega vettvangi sem skólastarfi er. Við viljum líka heyri ykkur og það er ljóst að það eru mörg rannsóknarverkefni sem býða allra þessar fjölmörgu sem ætla að skrá sig í kennaranámið og hérna halda áfram að rannsaka þetta. Og svo bara morgun í ný dagur með nýjum áskorunum sem að ég veit að allt okkar frábæra fólk mun mæta með af sömu prýði eins og við höfum mætt ástandur hingað til. Og með þeim orðum ætla ég að slíta þessa ráðstefnu aðeins yfir tíman og þakka öllum þau fjölmörgu sem hér lögðu til málanna. Takk fyrir.